Pea meʻa atu e tahi. Pea toki ʻatā leva, tā e meʻa ki he tokanga ko eni ʻetau kolope. Ko ia ko e kole atu ia, siʻi kau tauhi fānau kae ʻumaʻā e siʻi kāinga kotoa pē ʻi ʻEuane. Tau kiʻi fakaʻapaʻapaʻi pē muʻa ʻa e kiʻi fiefia ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Ko e kole atu, kapau ʻoku kei ʻi ai ha taha ʻena naʻe ʻoatu haʻo tikite fakaafe. Kapau ʻoku kei ʻi ai ha feituʻu ʻoku kei ʻi ai, ko e kole atu ke ke lava mai muʻa ke ʻatā pē tēpile. Pea kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe kau fakanofonofo, ʻoku ʻi ai pē kau fineʻeiki vaivai, mo ʻosi ʻilo lelei pē ngaahi kakai hotau kolo. ʻE lava pē ke fakakakato ʻaki ʻa e ngaahi tēpile. Ka ko e kole atu ia kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻi feituʻu ʻoku kei ʻi ai, ʻe ʻatā ʻo tohi fakaafe, kātaki ʻo lava mai he taimi ni, vave ʻaupito e taimi kamata. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau taki ko ē ʻo e ngaahi kolo, mou kātaki. Mou laveʻi pē ʻoku kei ʻi ai e kau tā meʻa, ʻi ai mo e siʻi ngaahi kakai. Tuku pē ʻetau tēpile ke tau kai pē ke ʻosi nihoni he ʻaho ni. Ka ko e kole atu ia, ko e kole ʻe taha, ʻe fiemaʻu ʻaupito ʻetau fakalongolongo. Kiʻi fānau ʻe longoaʻa, kātaki ʻo tuku ia ki he tafaʻaki. Fiemaʻu ʻaupito ʻetau polokalama ke molumalu ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ngata ai, kole atu maʻu māmālie pē. Lele ʻetau polokalama ʻosi, pea tau toki mavahe fakataha mei he tēpile, hū atu e kau hiva, hū mai mo e siʻi kakai ʻoku teʻeki ke nau maʻu ha meʻatokoni, tau lava kātoa pē ʻi he ʻaho ni. Kole atu ki he kau matāpule ke mou fakatokangaʻi pē taimi ʻe meʻa mai e taʻahine, ke tau tuʻu kotoa ki ʻolunga. Ko e fakamanatu atu pē ia mo e kole, ko ʻene tuʻu he taimi ni kau fakanofonofo, ʻoku toe fakamanatu mai ʻoku teʻeki ʻosi mai ʻetau kau folau. ʻI ai e kau muimui folau ʻi he Taʻahine Pilinisesi. Pea kapau ʻoku faingamālie pē. ʻOi, mālō, mālie kau fefine, mālō e māfana. Ko hotau ʻaho ē. ou tui pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau ako ʻi he ngaahi loki, pe ko ha toe feituʻu kehe ʻoku nau ʻi ai, ʻoku totonu ke nau ʻi heni pē. ʻIapu, fakapapauʻi ʻoku ʻi ai e tamaiki ʻoku ʻikai ke ʻatā he ngaahi loki ako. ʻIkai ngata ai ka ʻatā puni ʻa e ʻOku laveʻi atu ai e fānau ia ʻoku ʻasi holo ʻi ʻolunga. Mālie, mālie, ʻo Pēpile. Tau fekauʻaki he ʻaho ni. ʻIkai ke totonu ke nau ʻi he ngaahi feituʻu ko ia. Mālō, mālō, ʻo Pēpile. Mālie. Mālie, mālie kau fefine. Kau ʻaho eni. Mālō, mālō. mālie. Fakavaʻe fasi. Mālō, mālō. Fānau ako, kātaki kiʻi tauhi pē fakalongolongo. Mālō, kole atu pē ko eni kui lolotonga takai holo e fakalāngilangi ʻa pea ko eni, ʻo aʻu mai ʻa ʻetau fakalāngilangi ki hotau ʻapi, kole atu ki he fānau ako, ko ʻene tūʻuta pē eni ʻetau fakalāngilangi, kole atu pē ke tau meʻa kātoa ki ʻolunga. Mālō. Mālie, mālie. Kole atu ki he fānau ako. Kole atu ki he fānau ako kae ʻumaʻā e siʻi kau tauhi fānau mo e kau fakaafe kotoa pē. Ka meʻa mai e taʻahine ko hono meʻaʻanga, ko e kole atu ke tau tuʻu kātoa ki ʻolunga. Ko ʻetau fakaʻapaʻapa ia pea ka toki meʻa e taʻahine ia ki hono meʻaʻanga pea te tau toki tangutu leva ki lalo. Ko e fakamanatu ʻe taha ʻoku kei kole ai pē ʻa e maʻumaʻuluta pea mo e maau ʻetau kiʻi fiefia ko eni. Tauhi pē muʻa ia ke maau pea molumalu. Pea ka toki meʻa atu e taʻahine ki Palasi, pea toki fakahoko leva ʻetau fiefia. Ko e kole atu, ʻi ai pē siʻi kakai pea pehē ki he kau tā meʻa, ʻe lava pē ke nau hoko mai ʻo fakaʻaongaʻi e ngaahi tēpile. Mālō, naʻa ku toe pē ha miniti ʻe 5. Pea meʻa mai e taʻahine ʻo aʻu mai ki Koloni. Pea ko e kamata ia ʻetau polokalama. Fakamanatu atu pē kau fakaafe ʻoku tōmui mai, mou kātaki ʻo meʻa mai. ʻO lava mai he ʻoku kei ʻatā pē ʻetau tēpile. Fakamālō atu ki he kau tā meʻa. Mālō mo e tā, mālō e hiva mālie. ʻA ia ka lava mai kau fakaafe mei Tonga pea kātaki pē, ʻoku ou ʻilo ʻe ʻi ai e ngaahi sea ʻe fiemaʻu. Mou sio pē moutolu ʻoku ʻi ai pē kakai ia ke tātāʻi atu ke nau mavahe kae hū mai kau ʻosi ko ē pea nau toki hoko mai nautolu ʻi he hikinga hoko. ʻA ia ko e kole atu pē ia. Kapau ʻe lava mai kau fakaafe ʻo ʻikai ke ʻi ai haʻanau meʻa, kole atu pē ko e ʻuhinga ko tautolu pē mei heni. Pea ke kātaki ʻo loto māʻulalo pē ka ke fakatātā ange sea. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e kau folau, ʻe muimui folau mai ʻoku teʻeki ke nau ʻi ai ha feituʻu ke nau tangutu ai, pe ʻetau tēpile. kole atu ki he kau fakaafe, ke tokotaha kotoa pē ʻi he holo Nihoni, mou kātaki hake ki ʻolunga. Talitali ko ia ʻe he fānau ako, kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa pea mo ʻEua ki holo Nihoni. Ke tau vakai ke tau kolose ki he fakataukei ko ia ʻo e ʻaho ni ko. Mou kātaki ki lalo. ʻI he polokalama kamata ʻaki ʻa e lea talitali ʻa e ʻApitani Vaka ko e sea ʻo e PTA pea mo e ako tutuku. Hoko atu ki he lotu Faifekau Pule Siasi Tonga. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Tama ʻo Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga. Tapu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Nanasipauʻu Tukuhaʻa. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, Tama ko Tupoutoʻa mo Haʻa Maʻafu. Tapu ki he Taʻahine Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Princess Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Tukuʻaho. Ka ko e Konisela ʻa Tonga ki he Puleʻanga ʻAositelēlia. ʻE ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu Mātanga ʻInokupo. ʻE Kaheila Tangitangi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu muʻa ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae kamata ʻa e polokalama ʻo e houa ko eni. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, te u ʻoange ʻa e faingamālie ko ia ki he sea ʻo e PTA mo e ako tutuku, ke ne fai ha lea talitali maʻatautolu ʻi he houa ko eni. Pea ka hili ia, te u kole ai pē ki he Faifekau Siasi Tonga Houʻeiki Vahefonua ʻEua, ke ne tāpuakiʻi muʻa ʻa e houa ʻilo ʻo e hoʻatā ni. Mālō ʻaupito. ʻApitani Vaka, sea ʻo e PTA, pea mo e ako tutuku. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi Tupou Ono. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa. Kae ʻumaʻā ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Fakalangilangi, ka ko e Konisela ʻo Tonga ki he Puleʻanga ʻAositelēlia, Princess Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Tukuʻaho. Heilala Tangitangi, ʻoku ou kole pē muʻa ha ngofua ka ke fakaʻatā ange ke u fakamalumalu atu e fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā mo e motuʻa ko kita ke fakakakato atu ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he tauhi mo e fakataulama ʻetau ngaahi moʻui vaivai, ʻo lava ai ke tau toe aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakalangilangi, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e Potungāue Ako, fakafofonga Puleʻanga, fakafofonga Fale Alea, kau tauhi fonua, kau taki lotu, puleako mo e akoʻanga, kautaha ʻa e mātuʻa mo e kau faiako, kautaha ako tutuku ʻEua High School, ʻa hono talitali loto fiefia, loto māfana, mo e houngaʻia ʻa e feituʻu na ki Nihoni he ʻaho ni. Ko e kamataʻanga ʻo e maama, ko e kakala tauleva, naʻe fakakakalaʻaki he laʻā kuo unga motuʻa, Tāufaʻāhau Tupou Fā. ʻAho ni, naʻe toka pē ʻamanaki, pea fai hono hūfia mo kakaua hono ouau. Ko e fakakoloa, ka ko e fakakoloa ki he akoʻanga ni mo e vahefonua. ʻOku tau lea fakataha pē mo e tangata mei he Tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. ʻOku mau pata ʻi Lātuʻu, pea kuo mau haka he langi kuo tau. He laumālie lelei ʻa e feituʻu na, ka ke fie meʻa mai ki homau kiʻi ʻapi masiva ni. ʻOku moʻoni e lea ʻoku taka, kehena ʻa Tonga lahi naʻe fie folaua, kae kite noa ai siʻi motu ko ʻEua. ʻE ʻikai ke hala ʻemau maʻu, ko e fakakoloa eni mei Falelahi. Ke muia ʻa e maʻimoa ʻo e ako ʻi he funga fonua. Fakafetaʻi ka ko e fakafetaʻi homau loto, ʻi he ngaahi lelei kotoa pē kuo taʻimālie ai ʻa e akoʻanga ni, ki he ngaahi ʻofa kotoa pē kuo ke foaki mai. Fakafetaʻi ʻa e fakamalini mei Falelahi. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakapulupulu ʻaki koe ʻene kelesi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻi he puleʻanga, fāmili, siasi, mo e fonua foki. Pehē foki ʻa e talitali fiefia ʻa e tangata malanga ʻo e ʻaho, kau taki lotu hono kotoa, fakafofonga puleʻanga, fakafofonga Fale Alea, kau folau mei he Potungāue Ako, kau tauhi fonua, kau taki ʻo e ngaahi potungāue puleʻanga, mātuʻa tauhi fānau, ako tutuku, tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo ʻEua ʻoku tau lōnuku ʻi Nihoni he ʻaho ko eni. ʻAho ni, ʻoku fakamanatua ai ʻa e ʻaho ʻo e ako, taʻu 36. ʻOku ʻi ai ʻa e lea mei Falelahi, ʻa e laʻā kuo unga fonua, ʻoku pehē: Ko e ʻaho ʻe tuē, ko e ʻaho ʻe mavava, he kuo kātoa e kupe ki he fala. Kuo lato ʻa e moʻunga naʻe tanu, pea ke tau maʻalali ʻa e feinga tau. Ko e fuʻu heilala eni naʻe fakalanga mai, pea kuo ʻafaʻafa, pea kuo tupulaki. Uho ʻi he moʻui ʻaki, mo e fai mateaki ki he lelei taha. Kau toe ʻai atu, fakalangilangi, kau fakaafe hono kotoa, ʻoku mau talitali lelei kimoutolu ki Nihoni he ʻaho ni. Fakatauange ke tau maʻu ha polokalama fiefia ʻo mohu tāpuaki. Lele leva e fakahoha. Tulou atu. Fakamolemole kae fai haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tāpuhā ʻo langi mo māmani, ke ʻafio ʻi he kilukilua, ʻi he taumamaʻo ʻo e ngaahi langi na, ka ko ho tuʻunga toʻukupu kelekele ʻoku fai ai e fetāngutuʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻIkai ha meʻa ʻe lilo, Kae ha meʻa ʻe fufunaki mei he fofonga homau ʻOtua he ko e Tokaimaʻananga. Ko e ʻaho ē mo hono fakakoloa, taʻimālie ai ʻa e funga fonua. He naʻe ʻānaua taʻu ʻe 36, mātuʻaki mamaʻo pea kafakafa hono vaʻihala. Fakafetaʻi, fakahoko ʻamanaki kuo fai he māfimafi, ka kuo taʻimālie ai e vaivai. ʻO ikuna kafakafa ʻo e lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho kuo fai hono fakaikuna. Pea kuo mau ualolo ʻi he ʻapi fakatahaʻanga ʻo e ako māʻolunga ʻo ʻEua, ka ko e ʻapi ko Nihoni. Mau fakafetaʻi atu e fakakoloa. Kei fakalaumālie pē Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, pea mo e fakakoloa ʻo e funga fonua. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki e ʻofa, pea mālō e fakakoloa. Mālō ʻoku fakalelei pē Heilala Tangitanga, kae ʻumaʻā Haʻa Matāpule. Fakafetaʻi homau loto kei fai tāpuaki lelei pē tangataʻeiki faifekau, pule ʻo e vahefonua ʻEua ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mo Haʻa Lotu. Mau fakafetaʻi atu, fakalelei pē ʻa e fakafofonga ʻo e puleʻanga, fakafofonga Fale Alea ʻo e funga fonua, kae ʻumaʻā e talēkita ako, siʻi kau ngāue kuo nau lava mai ko e fakafofonga ʻo e Minisitā Ako mo e Potungāue Ako he ʻaho pea mo hono fakakoloa. Mālō fakalelei ai ʻa e ako tutuku kotoa pē ʻo e ʻapiakoʻanga ni. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, fakalelei ʻo e puleako, kae ʻumaʻā e kau ngāue, siʻi fānau ako ʻo e ako māʻolunga ko ʻEua, ʻa e fakakoloa pea mo e fiefia ʻo e ʻaho. Siʻi mātuʻa tauhi fānau ʻe sola mo e vūlangi kuo mau fakataha, kei fakalāngilangiʻi ai pē ʻa e ʻAfiona pea mo hoʻo ʻofa. ʻA e teu mo e fakakoloa kuo ke fai, kuo fai ai e mavava pea mo e fiefia ʻi he funga fonua. ʻOtua Māfimafi, ʻafio mai. Ko eni kuo mau toe fakataha mai, kuo fakaafeʻi kimautolu he puleako, siʻi kau ngāue ʻa e ʻapiako kae ʻumaʻā siʻi fānau ako. Koeʻuhi pē ke fakahā ʻa ʻenau fiefia mo ʻenau haka ʻi he langi kuo tatau, mo e fiefia ʻo e mavava, ke fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona mo e fakakoloa kuo fai. Kae ʻumaʻā ʻa e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ke fakalāngilangiʻi e ʻaho pea mo hono lāngilangi ʻoʻona. ʻOtua, kuo nau teu ʻa e ʻofa pea mo e ongosia, pea kuo fola ʻi hotau ʻao. Ka ko ʻemau lotu, fakamolemole, ka ʻilo e Taʻahine Pilinisesi, pea mau toʻo ʻinasi ai. Vaka mai hai fakaʻotua, fai ʻaki homau fakakoloa, siofaki e ngaahi ngafa fatongia ʻo e lolotonga kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Holo pē muʻa hoʻo ʻilo Taʻahine Fakafakalāngilangi. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e lea fakafisi ʻo e tēpile. Fakahoko atu ia ʻe he taha ʻo e kau matāpule ʻo e vahefonua ʻEua, Tafakula. Polokalama ko ia ʻi he houa ni, kau fakataha ʻi he fofoʻanga, Musimosi Koula, pea mo e Huni ʻo Tonga Mamaʻo. ʻI ʻi he hoʻatā ni. Lea Fakaʻofisi, ko Hako Tafakula. Mafola Hatona Toni mei Holonihoni, ʻApiako Māʻolunga ʻEua ʻi he ʻApiako Holo mei Fungafonua ʻi he houa ni. Tapu ki he ʻOtua ʻo e poto pea mo e ʻilo. ʻOku ne ʻafio ʻi he ʻapi Nihoni. Tapu atu Tupou Ono, Felahopo ʻo Loʻiponga. Tapu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻIsa e Pouloto naʻa tō, tapu ki Haʻa Maʻafu. Tapu atu ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho. Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e Tala Fakalaulahi ʻo Tonga ki he Puleʻanga ʻAositelēlia. Ko e Taʻahine Pesia ko Veiongo pea mo e Hala Vahaʻakolo. ʻIsa, ko e Pilinisesi ʻo e Funga Fonua pea mo e Toa ko Tahakaeafe. Tapu atu ki he Minisitā Ako, tapu atu ki he CEO, kae ʻumaʻā e kau talēkita, pea mo e kau folau kotoa pē Potungāue mei Tonga ni. Tapu atu ki he kau muimui folau, Taʻahine Pilinisesi. Tapu atu kia Hama Mālangioloa, Houʻeiki Tauhi Fonua. Tapu ki he Faifekau Pule Vahefonua, kae ʻumaʻā Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako. Tapu atu ki he mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā ʻetau fānau ako ʻi he ʻaho ni. Maʻutanga Lokopo, kae ʻumaʻā e lalo tangitanga. Kole atu ha faingamālie ke fakakakato ʻa e lea faka-Fisi ʻo e houa ko eni. ʻOmi mo. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa ʻetau lea ko e tapano fakaʻeua. Ko e hā e tūkunga ʻe aʻu ki ai e lea houa ko eni, ko e tapano fakaʻeua pē. Ko e ʻaho fakahisitōlia e ʻaho ni. ʻAho fakafiefia. Taʻu eni 36. Pea ko e toki meʻa mai eni ʻa e pataloni ʻo e ʻapiako ni ki he funga fonua. Tau lau monū mo lau tāpuaki ai ʻi he ʻaho ni. Fiefia homau loto ke mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tālahaka e louʻakau mo e ʻakau kakala ʻo e funga fonua. Manoni pea ʻalaha. Koeʻuhi kuo meʻa mai ʻa e Taʻahine ki he funga maka ni. Te u lau ʻe au he ʻaho ni, ko e pataloni ia ʻo e ʻapiako ni, ʻo e funga fonua ni, ko e tuʻi pē taha ʻoku fakaongoongo ki ai. Talanoa mai Vavaʻu Lahi mo e ʻOtu Haʻapai, ko e pilinisesi ʻo Haʻapai mo Vavaʻu, ka ʻoku fele hono kau nōpele ʻo ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē ai, ko e pilinisesi ko ē ʻo e funga fonua. Ko e ʻaho ni ʻoku koloaʻia ʻa e ʻapiako ni ʻi he ngaahi koloa, monū mo e tāpuaki naʻe hifo ʻaki mei loto tatau. Ko e maʻimoa ʻa Haʻa Moheofo, ko e lotu mo e ako. Pea ʻoku koloaʻia ʻa e vahefonua ni. Haka e langi kuo tau pea pata salatu. Faifai ange ʻe ʻi ai ha taimi ʻa e feitaulalo e feituʻu na, fai hoʻo fakahau ē, pea ke takamuli ʻi he ngaahi fatongia. Faifai, pea ke afe mai he funga maka ni. ʻOku kei tuʻu e ʻapi ko Kolotoka. ʻIsa, ʻa Nukuseilala, pea mo e ʻapi ko Holo. Naʻe ʻafio ʻa Tukuʻaho. Faifai ange ha taimi ʻo meʻa mai feituʻu na, mau koloaʻia, lau monū, pea lau tāpuaki ʻa e vahefonua ni. Ko e ako, taimālie. Taimi naʻe tō ai ʻa e sūnami, ʻaho 15 ʻo Sānuali, pea naʻe ngaue ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he funga fonua. Pea hifoaki mai ʻa e ʻofa ko ia. Lolotonga hoʻo fai fatongia ʻe mei ʻotu muli, naʻe koloaʻia ai ʻa e vahefonua. Ko e ʻaho ni mau fiefia ke fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koloaʻia. Neongo hoʻo fakahau ē holo ʻi he ngaahi feituʻu ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e talanoa ʻa e fatu Saame. Feituʻu kotoa pē naʻa ke aʻu ki ai, hoko ia ko e toto tāpuaki ʻi he vahefonua ni. Feitaumafa, feiʻilo ʻo e ʻaho ni. Mo e fofonga mōfia. Fai pē ʻe he puleako. Kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue ʻa e ʻapi, pehē ki he siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Hounga ki honau loto. Fai hoʻo fakahau ē, pea ke afe mai ʻi ʻapi ʻo meʻa mai ko e fakakoloa. Fiefia ai ke talitali lelei ʻa e feituʻu. ʻOku ou talamonū atu ki he fatongia mafatukituki ʻoku ke fuesia ʻi he ʻotu muli, hono fakafofongaʻi ʻa e Puleʻanga Tonga. ʻOku ou talamonū atu pea mo e 121, konga 121 ʻo e ngaahi Saame. Ko Sihova pē ho tauhi ʻoʻou, ko Sihova ē mo ho toʻomataʻu ko ho fakamalumalu. ʻIkai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻaho pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fulipē. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi ʻe Sihova ho fale mo fafo mei he taimi ʻo lauikuonga. ʻE veleva e malanga tuʻa fā. Fakamālō kia Tafakula, ʻa e lea mālie kuo ne fai maʻa kitautolu ʻi he houa ko eni. Fakamolemole pē Mātanga ʻOlokupu. Tuku pē muʻa ke mau fai atu ha kiʻi fakameʻite. Ko e fakaholo ʻilo pē ki he taʻahine. Mālō. Kole heni kia Hama, ke ne kātaki mai ʻo fai ange e lea māfana hoko. Hama foki ko e taha ia e kau tauhifonua ʻo e Vahefonua ʻEua. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu atu Taʻahine Pilinisesi. Pea fakatapu heni ki he kau folau kotoa pē, kotoa pē mou lava mai mei Tonga ʻEiki. Muimui mai he Pilinisesi. Pea tala heni mo Kapui, ʻe tuku muʻa ke u hoko ngāue pē, ʻe tala kakato e ʻaho kuo fai mei Saione. Ka tau aʻu mai ki he houa ʻilo ko eni, kei fai pē fakatapu. Ka ʻatā ki he motuʻa ni ke fakafofongaʻi atu ha kiʻi lea. Naʻe ʻosi pē haʻunga ʻanenai, fakahā mai kiate au ke u fai ha kiʻi lea. Pea u sio hifo he tohi, ko e lea ia ʻa e tiuta lahi mālōlō fefine. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ai, ʻikai ke lava mai ia ʻoku haʻu e tiuta lahi tangata mālōlō ʻo fakafofongaʻi ʻa e lea ko ē ʻo e ʻaho. Naʻa ku lea ki Uafu pehē mai e fineʻeiki ai, Tama, ko e hā nai ha faifekau? Pea u talaange, ʻIo. Ko e faifekau au. He ko Pulu ia, ko ʻene faifekau ʻana he tuʻunga pē ko ē ʻa e Uēsiliana. Ka ko Hama, ka ke ka pehē mai ke fai haʻo lotu ha fōsoa, ʻe ʻalu atu Hama lotu maʻau. Ka ke pehē mai ke ʻalu ki ha ʻoneʻone, pe ko ha matātahi, ʻe ʻalu atu Hama fai hoʻo lotu ai. Ko e faifekau au. Pea ko hoku ʻulungaanga fakafaifekau ia, ʻoku kei maʻu pē ia he fonua ni. Ke mou ʻiloʻi ko mautolu, ko e meʻa ia ʻoku mau moʻui ʻaki ʻa e lotu. Meʻa au ʻanepō, ʻoku ou sio hifo ʻeku polokalama, naʻe tokanga pē ʻanepō. ʻOku ou sio hifo, ʻoku fakatūʻuta e haʻunga ki Palasi, ka ʻoku ʻikai ke fai ha lotu ai. ʻOku ou tā telefoni ki ai. ʻEsi, tokanga naʻa ni, ko e ongo sōtia fie taʻa eni ʻoku ō mai. Hoʻomou kau tama ki tuʻa, fai ha lotu. Ko Palasi, ʻo haʻu mo e ofo ʻoku ʻikai ke fai ha haʻunga taʻelotu. Pau ke mou muʻa lotu, pea tau toki fakatūʻuta haʻunga. Tau ʻanehū ʻoku ou lele atu. Ka kuo kamata ai e māfana ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ke meaʻi lelei pē ʻa e tōʻonga ho fonua. Ki taimi nounou hoʻo meʻa mai, te ke meaʻi kakato pē ko e taimi ʻo ʻilo ʻa e ua kātoa. Kae maʻu ai pē hoʻo fua ʻa e feituʻu na. Ka ko e meʻa pē ʻoku sai ai, kei ʻofa mai pē ki ʻEua. Kuo lava e meʻa kotoa. Kapau te ke toe meʻa he ʻaho sipoti ʻo sio ki he teunga ko ʻEua ni ʻoku tui atu ki Tonga, ko e toe fakamālahi ia e feituʻu na. ʻI hoʻo pataloni ha fuʻu kolisi pehē, ʻo atu ia mo e talausese fai atu e ʻAfeke, mo e tō manioke, ʻo sipoti atu Teufaiva. Ko ia, ka ke ka meʻa atu ki mui, ʻofa mai, ʻAfeikaulalo, kumi mai ha kiʻi kakeʻi ho ʻapiako ni. He ʻoku kehe ʻa ʻEua ni ia mo e ngaahi fonua, sipoti ia kehekehe. Ko ʻEua ni, ka ko ako Māmonga, ako Uēsiliana, ʻEua Hai, ʻEua kātoa pē panau fakahoai. Siʻisiʻi ai fakamole ʻa e feituʻu na. Ko e fakamole pē ki he ʻapiako pē taha. Ko ia ʻene pehē, ʻoku ou fiefia lahi ke ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ʻa e kāinga ni kiate koe. Pea pehē ki hoʻo kau folau. ʻOku ʻi ai foki e lea ho kāinga ni ko e tapanu fakaʻeua. He ko e lea taha ko e lōlenga fakaʻeua. Ko e faʻahinga sīpinga pē ia ʻa ʻEua. Pea ʻoku ʻoatu ʻemau ʻofa kiate koe mo e kau folau kotoa pē mei Tongatapu. Naʻa mau pehē te ke meʻa fuoloa heni. Ka ngaahi ʻilo pē puleako mo e ʻapiako ni heni. Ka ko e kovi kuo nounou e taimi. ʻOfa lahi atu ki he feituʻu na, kau folau kātoa pē, ʻofa atu ki he fakafofonga Fale Alea. Mo kimoutolu kau fānau, lelei ʻa malanga kau tatau atu. Tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku. Mou lava meʻa mai ki he kātoanga ʻe 36 taʻu ko ia ʻa e Kau Māʻolunga ʻo ʻEua. Ngaahi fakaʻosi tuku mai he fuafuaʻanga, mosimosi koula mo e himi ʻo Tonga mamaʻo. Tau feʻunga ai mo e feleʻafi ʻo faʻakihi 8.5 ia mei he funga fonua. Polokalama ʻe hoko atu heni fakakoloa ʻo e ʻaho. Mei he Laine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Hoko ki he Lea Fakamālō, Potungāue Ako ia, Lotu Tuku, Fasi Fakafonua, pea foki leva liuaki ai ʻa e folau ki Tonga ʻEiki. Ko eni lolotonga fai e ʻilo he taimi ni. Toki lava toki ʻa e fakameʻite ko ia mei he Kolisi Tutuku, ʻa ia ki he Lea Māfana mei Hama, ko e Tauhi Fonua, Fakaʻofisi, Tafakula, fakameʻite tauʻolunga ʻo Kimela Vaka, fakafofonga ko ia. Hokohoko mai polokalama ko e polokalama māfana ʻaupito, ʻaupito eni he taimi ni. ʻI tālolo pē fānau ako mei he tafaʻaki ʻe taha. Kau māfana ena mei he tafaʻaki ko ia. Fakahahake ko ia. Ko e Ke kuo hopo atu mo e kau māfana, tulafale, kau Kolisi Tutuku, kau tauhi fānau, ngaahi mātuʻa. Malumalu pē funga fonua, ka kuo hangē pē matangi. Kau Kolisi Tutuku, ʻikai ke mou meʻa heni ke tau fakataha. ʻOku fakataha pē foki e live stream, Broadcom, pea mo e feleʻafi ʻo kati. Ko e 87.5 ia ʻa ʻEua. Fakamālō atu ki he kau tā meʻa, mālō muʻa e tā mālie. Taʻahine Princess, ko e puleako ko ia ʻoku taki ko ē he kau tā meʻa. Pea taimi lahi ʻene hivehiva, ʻoku ne fakaʻamu pē kuo ʻi ai ha ʻīkale ke ne ʻave hono leʻo. Ka ʻoku lata ʻaupito ia ʻi he vahefonua. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻe Mātanga ʻOlokupo. ʻOku ou laveʻi pē neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu lelei ʻeku haka ʻi he ngaahi maʻimoa, kae tuku pē muʻa, ko ē kuo ʻosi fakahoko atu e tafakula. Pehē kia Hama. Tuku pē ke mau tapano fakaʻeua pē. Pea ʻoku ou laveʻi ʻa e taimi naʻe lea tafakula, naʻa mau sio atu pē. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻAi ke toe fēfē homau tala ia. Kae tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻa e kiʻi meʻaʻofa. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻe Mātanga ʻOlokupo. Naʻa ku ʻi he vavā, naʻa ku fakaʻamu ke maʻu ha kiʻi manupuna ke fakahā ʻaki e fiefia, naʻe ʻikai ke maʻu ia. Naʻa ku ʻi he moana, ʻi Pilisitahi. Fakakaukau pe te u maʻu ha ika fakaʻofoʻofa ke fakahounga ʻaki ʻa e ʻaho fakafiefia ko eni, naʻe ʻikai pē ke maʻu. Ne u fakakaukau ke u ʻalu ki lalo fonua, telia naʻa maʻu ai ha siliva pe ko ha koula, naʻe ʻikai pē ke maʻu ia. Ne u toki foki mai pē ki he vaotā, he ko hoku tala ia, pea mo hoku fakaʻofoʻofa ia. ʻO maʻu ai e kiʻi ngaahi louʻakau, maʻu ai e kiʻi konga ʻakau, maʻu ai pea mo e kiʻi laʻi niu. Pea ʻoku ou fakakaukau ke u lele mai mo ia. ʻOatu pē muʻa ia ʻa Mātanga Hoʻolokupu. He ʻilo naʻa ʻaonga atu ke teuteu ʻaki ʻa e palasi ʻo e taʻahine. ʻOku ou ʻiloʻi au ʻe ʻikai ke feʻunga ia. Ka ke fakamolemole, ko ʻeku lelei taha pē ia. ʻOku ou loto ke moifua atu ia ʻo tuku atu ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Meʻa foki ʻoku fakahoko ʻe he fānau ako. Lave ko eni ʻo fakatūʻuta ki he konga ʻakau ko e kumete. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hono teuteu, pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi fale Tonga ʻakau pē ʻi ʻolunga ʻi he kumete. Pea foki ki he lālanga. Ko e ngaahi lālanga ko ia ʻoku fakatapa pē hangē ko e fetuʻu ko ia ʻoku tuʻu ai ʻa e ʻEua High School. ʻOku ou lave atu ko e paongo ʻoku ne lālanga ʻaki, ka ko e wall hanging, ko e ngaahi faleʻali ko ia ʻe tolu ia. Ko e fetuʻu pē ia ʻoku mou vakai ai ki he sila ko e ʻapiako, tatau pē mo e ako māʻolunga Tonga, ako māʻolunga Haʻapai, ako māʻolunga Vavaʻu, pea pehē ki he ako fakafetuʻu ko ia he ongo Niua. Pea ko e loniu, ko e kato toʻonga, tuʻaniu, ʻoku ʻi ai pē mo e ī. Ko e fuluaki ʻo e meʻa ʻo fuluaki. Mālō, mālō Hiva. Fakamolemole pē Mātanga Hoʻolokupu. ʻI ai e kiʻi meʻaʻofa heni ʻoku ou kole pē ke u fakahoko atu ʻi he taimi ni. Ko e kiʻi tēpile ʻoku ʻilo e taʻahine, ko e kiʻi ngāue ia ʻa e fānau TVET. Pea kuo loto lelei pē fānau TVET ke nau foaki ʻa e meʻa mo e taʻahine. Ke ʻilo naʻa ʻaonga atu ko ʻenau kiʻi souvenir pē ia, ko ʻenau kiʻi fuofua ngāue ia naʻe ngaohi he ʻapi ni, nau loto lelei pē ke nau foaki ia maʻa e taʻahine. ʻOku ou fakaafeʻi eni e taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ke ne fakamolemole muʻa, kae tō ange ha koloa ʻo e ʻapi ko eni ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Ko e meʻa fakafoki ko e tēpile ia ʻa e vaʻa ʻinitasi, ngaohi pē mei he papa ʻEua. Ko e Taʻahine Pilinisesi, fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tuʻi Aoniu ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻoku hūfanga ki ai ʻa Tonga mo māmani. Tapu mo ʻEna ʻAfifio Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu mo Haʻa Moheofo. Tapu mo Faifekau Samisoni Halahala mo Haʻa Lotu. Tapu mo Hama mo Lihau mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo Tafakula mo Māsila mo Haʻa Matāpule. Fakatapu mo e kelekele ʻo e ʻapi ko Holo. Fakatapu mo e fakafofonga ʻo e puleʻanga, Lolomānaʻia Fili, mo e fakafofonga Fale Alea, Taniela Fusimālohi. Fakatapu mo e pule lahi ʻo e Potungāue Ako, Tangikina Moimoi Steen. Fakatapu mo e kau kolisi tutuku, ʻa e PTA mo e kau tauhi fānau. Fakatapu mo e puleako ʻo e ako māʻolunga ʻa ʻEua, ʻOtoʻota Tatafu, kae ʻumaʻā e kau faiako mo e kolisi lolotonga, mo kimoutolu ʻoku tau kau fakataha he ʻaho fakakoloa ni, ʻi hono aʻusia he ʻapiako māʻolunga ʻa ʻEua hono taʻu 36. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu, kau ngāueʻaki ʻa e ngaahi lea ʻoku faingofua mo mahino. ʻOku ou fokotuʻu ha fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, heʻene ʻofa tuʻufuʻē, ʻo ne fakalaolao ʻa natula, pea ʻi heʻene taimi pē ʻaʻana, ʻoku ne fakafaingofua ai ke tau ʻinasi fakataha heʻene ngaahi tāpuaki fungani maʻa e funga fonua mo e makamaile ʻo e ʻaho. ʻOku moʻoni ai ʻa e lea ʻoku fakatalutalu ʻaki he ʻOtu Tonga. Lau hoʻo nofo Tongatapu he kuo ke ʻi ʻEua. ʻA ia ko e sio pē ki he faingataʻa e vaha mo ʻEua. Te u ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa ʻo ha ongo lea ʻe ua ʻoku faʻa luma ʻaki kitautolu, kimuʻa pea u toki hoko atu. Ko e lea ko eni ko e ʻEua anganoa. Ko e lea ia ʻa e houʻeiki ʻo Tongatapu kia Tukuʻaho he taimi naʻe Tuʻi ʻEua ai, he naʻe lata ʻi ʻEua ni. Ko Tukuʻaho naʻe Tuʻi Kanokupolu, pea ko e ʻeiki ia ʻa Tupoutoʻa ne Tuʻi Haʻapai, pea ko Tupoutoʻa ko e ʻeiki ia ʻa ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki. He ka tau mai ha folau, pe ko e fakahā atu ha meʻa mei Tongatapu, ʻe fai pē ʻe Tukuʻaho ia e meʻa ʻoku tokanga ki ai, ʻo ʻikai hohaʻa mai ki ha meʻa ʻoku hoko atu. Pea ʻeveʻeva faʻiteliha ai pē ia ʻi ʻEua he ngaahi ʻaho ko ia. Pea talu mei ai ʻa e tupu ʻa e lea ʻo e houʻeiki Tongatapu ʻo pehē ko e ʻEua anganoa. Ko e tupu mei he anga faʻiteliha pē. Kuo mamaʻo ʻa houʻeiki, talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. ka kuo moʻumoʻu fai ai pē ia ʻi heni ʻe kitautolu mei ʻEua ʻa e anga anganoa. ʻOsi ange ko e meʻa ia ʻa houʻeiki, ka kuo hoko ia ko e anga fakafonua. Ko e lea ko eni, ko e ʻuliʻuli ʻa Fineʻeua. ʻOku tupu pē mo ia mei he taimi ne Tuʻi ʻEua ai ʻa Tukuʻaho. Ko hono ʻuhinga ki he kakai fefine ʻo ʻEua, naʻe tātāitaha ʻenau hā ʻi Tongatapu. He naʻa nau nofo taha pē ʻo tauhi fatongia kia Tukuʻaho mo ʻene kau matāpule. Naʻe pehē ʻe he houʻeiki Tongatapu, ʻe tatau ai pē pe ko e fefine ʻEua ʻoku ngutuhua, ʻo tatau ai pē pe ʻuliʻuli pe hinehina, ka ʻoku faingataʻa ke ofi ki ai ha tangata he ʻoku nau nofo maʻu pē ʻi ʻEua. ʻE faingataʻa ai pē ke maheni pe hua ha fefine ʻEua ia mo ha toe tangata mei ha fonua kehe. He naʻa nau angi taha ʻo maau, pea nau talangofua ki honau taki. Ko ia ai naʻe ngāueʻaki ʻa e ʻuliʻuli ʻa Fineʻeua. Ko e pehē, neongo ai pē pe ʻoku fēfē ha fefine ʻEua, ka ʻoku faingataʻa ke fai ha fakakaukau pe fiehua ki ai. Fānau ako ʻo e Ako Māʻolunga ʻa ʻEua. Te u talanoa atu ha meʻa ʻe tolu naʻa ʻaonga atu ki he teu tangata ʻi he ʻapi ni. Ko e ʻofa, kātaki, mo e tui. ʻUluaki, ko e sio kita, ko ʻete sio pē kia kita. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito ke te toe sio ki ha toe taha. Ko e meʻa eni ʻoku tau moʻua kotoa ai. Ko e maumauʻanga ia ʻo e nofo, ko e sio kita. Kapau nai naʻe sio kita ʻa Sīsū, ʻe fēfē ʻa māmani? Kapau ne sio kita ʻa Misa Tōmasi, ʻe fēfē nai ʻa Tonga ni? Ko hono mālie eni, ko e faitoʻo pē ʻe taha ʻo e sio kita, ko e ʻofa. Kapau ʻe ʻikai teitei lava ke matoʻo atu ʻa e sio kita ia meiate koe mo au, pea ko e toki meʻa faingataʻa moʻoni. Ka neongo ia, kuo pau ke ta feinga ke faitoʻo, pea ke ta ʻofa, ʻo ʻoua ʻe ʻofa lau, kae ʻofa ʻaki ʻa e loto moʻoni. Ko e hoko, ko e manako fiemālie. ʻA ia ʻoku faʻahinga totonu mo e fakapikopiko. ʻOku tupu ʻeta taʻelava ha meʻa, ko e manako fiemālie. Ta nofo ai pē ʻo taʻelava ki ʻuta. Ka kuo ta pehē ke ta nofo pē kae fēfē. Fakakaukau ange pe ko ʻeta nonofo ai, kae hoko mai ʻa e kavenga ʻo fēfē. Ko e hā ai ha lelei ʻe maʻu ʻi he fiemālie? Ko e hā hoʻo meʻa ʻe tali ʻaki mo fua ʻaki ʻa e kavenga? ʻOku ke nofo pē koe ʻo manako fiemālie mo fakapikopiko. ʻOku taha pē ʻa e faitoʻo ʻo e manako fiemālie, ko e kātaki. Kapau he ʻikai te ke kātaki, pe au kātaki, ko ʻeta nofo ai pē taua ʻo manako fiemālie. Tau kātaki ʻo fai e ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga, kae mate ʻa e manako fiemālie. Ko hono fakaʻosi, ko e sio nounou. Ko ʻete sio pē ʻata ki ha ngaahi meʻa ʻo e taimi ni, ʻo ʻikai te te toe sio ki he ngaahi meʻa ʻo e ʻapongipongi ʻo fai atu. kapau ʻoku ʻikai ke ta tokangaʻi ʻa e ʻaho ʻoku ofi mai, fēfē nai ʻa e ʻaho ʻo e mate? Ka ʻiloange kuo mate ha taha pea tau manavahē, he kuo ne toki ʻoho ʻe ia ki hē mo ē, pea ʻikai toe ha meʻa hono ngāue. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e tangata ia pe fefine naʻe sio nounou. Pea ʻoku aʻu ai pē ʻetau sio nounou ki heʻetau holi fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku talamai ʻoku tapu. ʻOku taha pē ʻa e faitoʻo ʻo e sio nounou, ko e tui. Kapau he ʻikai ke tau tui, he ʻikai lava ke toʻo atu ʻa e meʻa ni meiate koe mo au. Pea ko ia, ko e meʻa fai ia ʻo e lotu mo e moʻui, ko e ʻofa, kātaki, mo e tui. Ko e anga e moʻui ʻa e tangata, ʻoku ʻi ai hono kī ʻe tolu. Ko e ʻuto, mafu, mo e maʻamaʻa. ʻOku nau fengāueʻaki he taimi kotoa, pea ʻoku ʻikai lava ke ngāueʻaki pē ha kī ʻe ua, kae longo ha kī ʻe taha. Kapau ʻe ngāue ʻa e ʻuto mo e mafu, kae longo ʻa e maʻamaʻa, ʻe mate ʻa e tangata. Pea ʻe pehē pē ʻo ka ngāue pē ʻa e maʻamaʻa mo e mafu, pe ko e ʻuto mo e maʻamaʻa. ʻOku pehē pē ʻetau moʻui fakakalisitiane. Ka ʻofa pē mo kātaki, kae ʻikai tui, ʻe ʻikai maʻu ha moʻui. Pea ka kātaki pē mo tui, kae ʻikai ʻofa, ko e mate ai pē ia. Pea kapau te tau tui ai pē mo ʻofa, kae ʻikai kātaki, ʻe ʻikai maʻu ha moʻui. Ko ia ai, ako māʻolunga ʻo ʻEua, ʻoku fiemaʻu ke tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻangāue ni, ʻa e ʻofa, ʻa e kātaki, mo e tui. Ko e fakaʻosi pē, ko e ʻEua anganoa, pea mo e ʻuliʻuli ʻa Fineʻeua, ʻe kei ʻEua pē ʻa ʻEua ia. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he puleako, kae ʻumaʻā ʻa kimoutolu hono kotokotoa pē, he tuku taimi, mo homou ngaahi moʻumoʻua, ka mou talitali lelei mo fiefia kimautolu he ʻaho ni. Tauange mo e ʻEiki ke ne fai hotau tataki, ʻo ne kei ʻomi ivi mo e kelesi maʻa kitautolu hono kotoa, ke fakahoko ʻaki hotau ngaahi fatongia. Pea ke tau fai hotau lelei taha, ke tau ʻofa, kātaki, mo tui. ʻOfa atu. ʻE kei ʻEua anganoa pē ia mo ʻuliʻuli ʻa Fineʻeua. Tau hoko he lea fakamālō, fakafofonga ia mei he CEO pe ko e Talēkita Ako, Toketā Tangikina Moimoi Steen. Mau kau fakataha atu mei ʻEua ni mo e fele ʻa e feʻofaʻaki, 87.5, mei he ʻapiako ko ia Māʻolunga ʻo ʻEua, mei Holonihoni ʻi he ʻapi ko Holo, ʻi ʻOhonua, ʻEua. fānau ako, pehē foki ki he matanga, tau kiʻi pasipasi leʻo lahi muʻa, ko e ʻuhinga ko e koloa mahuʻinga kuo tō maʻa kitautolu ʻi he houa ko eni. Mālō muʻa e maʻu koloa lelei. Kole eni ki he CEO ʻo e Potungāue Ako ke ne fakamolemole, ka ne lava mai ʻo fai ange ha kiʻi lea fakamālō ʻi he houa ko eni. Mālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Ko e Laʻā Lahi, ko hono huelo ʻoku tau laukau moʻui ai he ʻaho ni. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho, Napua ʻo ʻOkalani, Tukuʻaho. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga fakaʻeiki ko eni. Tapu mo Hama, Langilōloa mo Haʻa Tauhi Fonua. Tafakula, kole ke aofaki he fakatapu ni, kau fakamalumalu atu he tala aofaki kuo hake he kātoanga fakafetaʻi ni, kau hao atu hē ke fakakakato e fatongia ni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi heʻene ʻaloʻofa. Neongo ʻetau lōfuʻu e ngaahi faingataʻa, ka tau foefoelua pē heʻene kelesi fungani, pea fakakakato ʻetau ʻamanaki, ʻo fakaʻalomālie ka tau kau he kātoanga ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻi he fakahohaʻa ni ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ka ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo Honourable Huʻakavameiliku, Potungāue Ako, Puleako mo e kau faiako, Heilala Tangitani mo e fānau ako, Palesiteni ʻo e Ako Tutuku mo e kau ako tutuku, kae ʻumaʻā e Sea PTA mo e kau tauhi fānau, ʻa ʻemau fiefia mo e fakamālō ki he liulalo ʻa e Feituʻu na Taʻahine Pilinisesi, ka ke meʻa mai ki he ʻapi ko Nihoni, ʻo kau fakataha mo kimautolu ʻi hono fakaʻilongaʻi e hokosia e taʻu 36 mālō ʻa e akoʻanga ni. ʻOku mau lau tāpuaki ʻi he fakafaingamālieʻi ho taimi, neongo e felōfaki e ngaahi ngafa, ka ke meʻa mai ki he funga fonua. ʻOku mau sekisekia, pea kuo lau pisi ʻeiki ʻa Nihoni, he kuo mau kau he lau. Kuo tau homau langi Taʻahine Pilinisesi, pea kātoa ia ʻemau fiefia he ʻaho ni, ko hoʻo meʻa mai ʻo tau kau fakataha, neongo e fītaʻa ʻo e vahafolau. Kuo ngali kātoanga ʻemau fakalokua ni ko hoʻo meʻa mai. Naʻe teu pē homau ʻaho pea hoko mai e faingataʻa e Kōviti 19, pea maʻali he ongoongo ʻa hoʻo laumālie lelei ke afea ʻa e akoʻanga ni. Ne toloi ai pē homau ʻaho mo lotua, kuo pau pē ke tau kātoanga. Fakafetaʻi, kuo tali ʻemau lotu. Neongo pē kovi ʻa e lotu ko eni ko ē ʻa e siʻi kau tauhi fonua heni pea pehē foki ki he lotu ko ē ʻa Tafakula. Ka ko eni ko e ʻaho ni kuo tau sio tonu ʻi he fakahāsino kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa e lotu ʻa e funga fonua. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito homau moʻua he feituʻu na. Naʻa ke ui e tokoni ki he akoʻanga ni, pea hū mataniu pē hoʻo ʻofa ki he ako māʻolunga ʻa ʻEua. Pea ʻoku ou honge lea ke fakahōhoa tatau mo e ʻaufuatō kuo monūʻia ai ʻa e hako tupu ʻo Peleʻahiva. ʻOku mau fakatauange ke kei toka mai ʻene ʻaloʻofa mo ʻene ngaahi tāpuaki ki he feituʻu na, koeʻuhi ko e mafatukituki ʻa e ngaahi ngafa ʻo e fononga loa ʻo e taʻu ko eni. ʻOku mau talamonū atu, he ko e ʻafē koā te mau toe tāʻimālie pehē ni ʻi he fakakoloa mei Falelahi. Kuo talamuʻa e fakamālō na Taʻahine, kae tuku pē muʻa ke u fakaaʻu atu ʻa e fakamālō kia Hama mo Langilōloa mo e kāinga ʻo e funga fonua, ʻi he tākanga hoʻomou fohe mo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo e ako tutuku, mo e kau ako tutuku, Sea ʻo e PTA, ngaahi mātuʻa mo e kau tauhi fānau, kau faifekau mo e ngaahi siasi, ka mou tānaki e fuʻu ʻofa lahi pau ke langa hake ʻaki ʻa e ʻapiako ko eni. tōnunga hoʻomou ngāue, he ko e ola e sivi he taʻu kuo ʻosi, 2022, ʻi he 2021, naʻe tā ʻi muʻa ai e ako māʻolunga ʻa ʻEua ʻi he uhouhonga ʻo e ngaahi ako tala ʻa Tongatapu. Ngana pē mo kimoutolu, he ko e ʻapi ni ko Nihoni, ko e kamataʻanga ʻo e maama, ʻisa, ʻoku mou ʻuluaki mamata ki he laʻā. Mālō hoʻomou kātaki, mo e fai māfana ʻetau ngāue. Ko homou fānau tama pē ne mau falala ki ai ke fakakakato e fatongia ni mei motu ni. Mālō lahi. Ki he tangataʻeiki faifekau, Reverend Pulu Halahala, fakamālō atu ʻi hono fakakakato e fatongia fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, mo hono toutou ʻaʻahi mai ʻa e ʻapi ni, ko e ʻuhinga ke fakakakato ʻa e fatongia fakalotu mo fakalaumālie ʻi he akoʻanga ni. Ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku mo e kau ako tutuku, mālō fau hoʻomou poupou mai ki he ngaahi fatongia ʻo e akoʻanga, pea mo e fakalotolahi ki he fua fatongia ʻoku fakahoko ʻe he kau ngāue. Ki he Sea ʻo e TPA mo e kau tauhi fānau, mālō hoʻomou tuʻu tafaʻaki ʻi he Potungāue Ako, ʻi hono tokonia ke fakapapauʻi ʻoku lelei e ako ʻetau fānau, neongo e faingataʻa kuo tofanga ai e fonua, pea pehē foki mo māmani he ʻaho ni. Ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa, mo e ngaahi hoa ngāue ʻo e akoʻanga, mālō hoʻomou tuʻu tafaʻaki ko hono tokonia kimautolu, pea mālō ʻaupito hoʻomou poupou ʻi he taimi hono kotoa ʻoku mau fakatangi atu ai. Ki he puleako mo e kau faiako, mālō hono fuesia e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni, mo e fakafōtunga poto ʻi he tapa kehekehe ʻo e kātoanga ni. Tau tauhi pē ʻa Nihoni ke masani, pea feinga ke laka ki muʻa, ʻikai ngata pē ʻi tuʻa, kae tēpū foki ʻa Lokiako. Ke kinoifia he fakaʻosinga ʻo e taʻu, ke kei hokohoko atu pē ʻa e fua koula ʻo e kau ako mei he akoʻanga ni. Tauange ke holoi toʻu tangata ʻa e fakaholosiaʻanga ʻo e akoʻanga ni, ki he toʻutupu ʻo e funga fonua, ko hono ngāueʻaki ʻo e fale māmani. ʻOku ou kole fakamolemole atu Taʻahine Pilinisesi mo e kātoanga ni, ʻi ha fiefia mo ha toʻo fatongia kuo tō ki tuʻa, ʻo ʻikai tuha mo e ki he lelei taha. Ko e faingamālie tātā taha pē eni kuo maʻu ke mau kau atu ai he lau. ʻOku ou fakatauange ke kei toka mai ʻEne ʻAfio ke tau fakakakato e ngaahi fatongia ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ni ʻi he kau mai ʻa e ʻEiki. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō, kole atu e fānau ako, mou toe kiʻi pasipasi mai ke leʻo lahi. ʻIkai te u toe fakalōloa, ʻoku ou kole atu ki he Faifekau Pule Siasi Tonga Houʻeiki ke ne fakamolemole mai ʻo fai ʻa e lotu tuku ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Fakamolemole ka tau fakaʻosi ai leva ʻa e kātoanga ʻo e efiafi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻikai moʻua heʻeku meʻa vaivai, ha lea ke fakahā atu ʻa ʻemau houngaʻia. Kuo fakakoloa ʻa langi, kuo mau aʻu ki hono ikuʻanga ʻo e kātoanga maʻalali ʻo e ʻaho. Naʻa tau kamata, ka naʻe ʻānau ʻa e hala fononga mo hono fakaʻosinga. Fakafetaʻi, moʻoni pē tala ʻa e tohi, ʻoku lelei ange ʻa e ngataʻanga ʻi he kamataʻanga. Ko e ikuna, ʻuhinga ngāue ai ʻa e vaivai, ka ko e fai ʻe he Māfimafi. Mau fakafetaʻi atu he ngaahi lelei kotoa pē kuo mau ʻinasi ai, pea kuo mau ikuna e feohiʻanga ʻo e efiafi. ʻAfio ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona, ʻafio mai ʻa e ongosia kuo fuesia he puleako kae ʻumaʻā hono kau ngāue, ʻi fānau ako kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa tauhi fānau. Koeʻuhi pē ko e langilangi ʻo e ʻAfiona, pea mo e langilangi ʻo e Taʻahine Pilinisesi mo e fakakoloa ʻo e ʻaho. Ka naʻa mau momoi hifo atu ki hoʻo ʻAfio, ke fai hono tāpuekina. Fakamolemole, kuo ʻilo e Taʻahine Pilinisesi, pea kuo toʻo ai homau ʻinasi, ka kuo mālohi ai homau sino vaivai. ʻAfio ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona ko e ʻānauʻa. ʻAfio mai ʻa e ongosia pea mo e kakava kuo huaʻi. Koeʻuhi pē ko e langilangi ʻo e ʻAfiona, mo e fakakoloa e kāfakafa ʻo e taʻu mo e ikuna. Ka koeʻuhi ko e siofaki ki he hala fononga, mo e hekiteki ki he kahaʻu na. Fakamolemole, fakakoloa moʻui sino, ʻatamai, kae tēpū honau laumālie kinautolu kuo liʻaki pea ongosia. ʻUta ki ai e lakanga mo e fatongia, koeʻuhi ko e teu ʻo Tonga mo e kahaʻu. ʻI hono lolotonga kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Afeitaulalo, tofiʻa e maʻa e moʻui, fai ʻaki siʻonau fafanga. Pea ʻikai ha melenga, tuku ke mau ʻinasi ai kimautolu, toʻo ʻinasi ʻenau ʻofa. Fakaʻilo fakataha kimautolu mei he vai ola ʻo e moʻui, tuku ke mau iku kotoa pē ki ha monūʻia, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kuo lava kakato ia ʻa e ouau malanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻEua ʻi hono 36 taʻu mālō he ʻaho ni. Fakalangilangi ko e Taʻahine Pilinisesi ʻAniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Talitali fiefia foki ia ʻe he kāinga ʻo ʻEua ki he ʻapiako, talitali fiefia ʻe he puleako. ʻOtoʻota Tatafu, Tokoni Pule, Naomi Laisa Kumi. Pea pehē foki ki he kau faiako, Lisia Finau, Latai Tolutaʻu, Kulisi Langilangi, Fakaʻana Vahaʻakalo, Maʻake Vaka, Nofomuli Filiai, Manu Samiu, mo e kotoa ko ia kau faiako. Kamata ko ia talitali ʻi he uafu ʻanehu ʻi Nafanua, foaki e poukei ʻe Petilina Tatafu. Hoko mai ai ki he haʻunga, naʻe fakahoko ai ki he lala tangitangi. Pea hoko mai ko ia ki he falelotu Feʻiloakiʻanga, falelotu Uēsiliana ko ia ʻi ʻOhonua. Hoko atu he ʻaʻahi ko ia ne fakahoko fakahau e taʻahine, kau ai ʻa hono ʻaʻahi ko ia ʻo e vaʻa laipeli ʻo e ʻapiako, fakataukei ʻa Fakaʻana Vahaʻakalo, vaʻa komipiuta, Maʻake Vaka, Home Economics, Nofomuli Filiai, mo e ʻInitasili mo e TVET, Manu Samiu, pea pehē foki ki he puleako. Ko e ouau eni e talitali, pea toki aʻu mai ko ē ki heni ʻi he taimi ni. Fakatauange ne aʻu lelei atu ʻa e fai fatongia ko ia mei he live stream ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting. Pea pehē foki ki heʻetau letiō ko ia mei he funga fonua ʻa Fele ʻa Feʻofaʻaki. Mau tatau atu mei heni, ʻe moʻoni pē ʻe ʻEua Anganganoa mo e ʻuliʻuli ʻo Fineʻeua. Fakafofonga atu e kau ngāue ko ē mei he timi ʻEua. Funga Koto Lauaki, Tupou Lea. Mei Holonihoni mei ʻEua, ko au Siaosi Lavaka. Mou meʻa ā.